пастере, ци сте не виділи, што ся діє? Небо як сонце ясніє. Ангел Божий з неба зышов и ку нам, бідным пастырям, пришов. А то новина! Давно єм такой не чув. Чи ся тобі не здавало? Певні добре ти ся спало. Та повідаш, Ваню, же єс виділ ангела крилатого? Певні сь выпив дашто міцнійшого. Аним ніч не выпив, ани мі ся снило, лем ангела м виділ, так по правді было. Я єм го тіж виділ, такого велького. Казал іти в Віфлеємі до місточка єврейского. А нам пошто там іти, ліпше в хыжі сідіти. Не хочеме іти далеко од дому, бо наша Лемковина зас сама остане. Нашых дідів вывезли 76 років тому. Жыти на чужыні было їм придане. Та перестаньте ся жалити, уж не час наріканя. Нам треба о тым памятати, лем по християньску жаль в серцю не мати. Ангел Божий таку нам повів новину, што молода невіста повила дітину. А як не вірите, то самі почуйте, што нам ангелы повідали меджі пастырями. Ангел пастырям мовив: Христос ся нам народив, в Віфлеємі, місточку убогим, і в роді Давидовим, з пречистой Марії. Віфлеємі, місточку убогим, і в роді Давидовим, з пречистой Марії. О, дивноє Рождество, великоє торжество, почала діва сына в чистости, породила в радости із дівства своєго. Почала діва сына в чистости, породила в радости із дівства своєго. Пастырі увірили і до неба ся збігли, слово Панневоє співали, дітя в яслах вітали, Марію з Йосипом. Слово Панневоє співали, дітя в яслах вітали, Марію з Йосипом. Слава Богу, добрі люде, та витайте, пастушкове. Весела нам днесь новина, што зродила діва сына. Віват, віват, ангелята! Каждый з нас воскресне видить, ци то буде конець світа. Не лякайте ся, пастушкы, вам днесь радость превелика, народив ся вам Владика. Боже ти заплат, крас Ангелику, же вістку несеш таку велику. Таку прекрасну, таку злоцену, як сонце ясну. Народив ся у вертепі, в Вифлеємской яскині. Поспіште, привитайте Бога в маленькой дітині. Яка мила то новина! Узнаме, де єст Божа дітина. Пришов до вас Хриска з неба, та поспіште вшыткы разом, поклонити ся му треба, я ся лишу з вашым стадом. Та нам скоро треба іти, Христу Богу ся вклонити. Як то правда, та встаєме, лем Віфлеєм найдеме. Ідте в покорі за блиском зорі. Прекрасна звізда на небі вкаже, де Ісус і Цар наш в вертепі лаже. Што ся діє? Што за гармидер? Тило співу, тило крику. Хто си хоче витати якысого владыку? Я ту цар. Мене величають старі і молоді. То для мене поклоняють ся народы. Мене величають бідні і богаті. То для мене мусять поклін оддати. Правду гадаш, царю, правду. А ты хто такый? Та ня не познаєш? Твій приятель, дідко рогатый. Што зас хочеш? Приношу новину, што молода невіста повила дитину. І што в тым дивного? Та ніч такого. Лем же пастирі уж ся радують і співають. Царьом го своїм оглашають. Царьом? Я ту цар, моя влада превелика. Повідають, же він буде царьом співати. Не допущу я до того. Кажу забити каждого хлопця маленького. Правду гадаш, правду. Ай вай, пан Ірод, якый сте вченый, як вода в маціска умоченый. Вшытко в порядку, пане Іроде. Ту написане, што народить ся Спаситель світа. Оту, в тій книзі. Попозирайте, віру дайте і самі того привітайте. В Віфлеємі днесь Мария Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу всю новину звіщає. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу і мир всім на землі. А з востока за звіздою йдуть царе, є преславный, прерозумный звіздаре. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу і мир всім на землі. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу і мир всім на землі. Витай, царю Іроде, приходиме зо всхідных стран. Хочеме найти місце, де народив ся наш пан. Мудрі і вчені люде нам повідали, щоби сьме царя цілого світа в Віфлеємі глядали. Хочеме ся йому низко поклонити і свої цінні дары зложити. Што такого? Што повідате? Царя, котрый ся народив, глядате? То якысь комедия превелика. На юдейській землі лем я, Ірод, владика. Ту Ірод є царьом. Лем як такого маленького найдете, та повічте, Ірод тіж хотів бы до нього поспішити. Дарів му не дасть, не буде ся му клонити, лем буде знав, што з ним зробити. Дідку Іроде, приде конець вашого зла і лиха. У Віфлеємі народив ся цар, што спасе люди од гріха. Нерозумный Іроде, през дідка спутаный. и не знаш того, што приде конец царюваня твого. Подме, братя, бо з Ирода барз пладна людина, та уж скоро на нас чекат Божа дитина. А вам, люде, треба памятати, такой людины, як Ирод, борони Боже, не наслідувати. Витай нам, Исусе, витай, отрочатко, красні тя витаме. Мы, пастушкы бідны, нич для тя не маме, лем в покорі и низенько тобі ся кланяме. З неба чути прекрасны співы и голосы. Тішить ся ціла природа. Дай, Исусе, щобы на світі панував мир и згода. Просиме тя, Сину Божий, тай потішай правды, щобы отец до сына и брат до брата не чули образы. Исусе милый, мы вшыткы діти просиме тя о єдность и спокій на світі, щобы на землі зникнули поділы, а люде єдного Бога хвалили. Просиме тя о пошану и згоду меджи Лемками, жебы николи не забыли, же суть християнами. А для тых, котры вчинили дашто злого, щобы о тым могли забыти и вытягнули руку до братя свого. Памятайте, братя и сестры дорогы, што надармо Исус бы ся народив, якбы сте не могли нич змінити в собі. И надармо смотрите на того Исуса маленького, якбы сте не могли принести кус веце любови до серця свого. Новым роком вас витаю. В новым році, добры люде, най вам доля красша буде. До вас, Лемкы, тота мова, до вас, честны вы ґаздове, а й до тых рідных милых, што ся світом розтратили. Гет од Одры до Азова, та за морьом на чужині. Щастя вам бы доли нині. Щобы нигда не хворіли, щоб вас плечы не боліли, щоб здоровы груды мали, не кашляли, лем співали, міцно в ногах ся тримали і головом міркували, што і як, і чом, і нашто, світ і правда, і ледашто. Щоб вас боці не кололо ани в крижах, і николи не стрикало вас по хребті. Добрі спало ся, як не спит, добре снило ся, як не снит. Най ся вам весело жиє, кому смішні, най ся сміє, бо тужити днеска гріх. Так вам, Лемкы, вшыткым жычу, сію, сію, щестя кличу. Христос ся раждає! Ластівочка ґазда днешнього вертепу. Дякуєме за выступ.